Moie léif alleguer, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut stellen ech iech d'Internetsäit saz.lu vir, äre Schreifassistent fir d'Lëtzebuergescht. Dës Internetsäit gouf entwéckelt vum Här Emanuele Prestifilippo an ech selwer, de Jérôme Lulling, hunn dobäi mat gehollef. Mee et ass de Softwareentwéckler Emanuele Prestifilippo, deen dat alles ëmgesat huet. E fantastescht Talent an et ass Eng grouss Éier, datt ech däerf mat esou engem talentéierten Informatiker zesumme schaffen. Maja, ëm wat geet et? Saz.lu besteet fir den Ament aus zwou Applikatiounen. Do hutt der emol hei uewe lénks, uewe riets, do gesitt der d'Beispillssätz an niewendrun de Spellchecker. Dann hutt der nach eng Rubrik iwwer Kontakt an hei kënnt der déi verschidden, uewe riets, déi verschidde Sproochen auswielen, Franséisch, Englesch an Däitsch. Hei hutt der dann och nach en Zännrad, do kënnt der och nach Saachen astellen. Ech komme vläicht eng aner Kéier méi am Detail dorobber hannescht. Grousse Merci och un all déi Auteuren, déi eis hir Texter an hir Datebanken zur Verfügung gestallt hunn. Ech maache se e bësse méi grouss. Also dat ass fir den Ament schafft Saz.lu mat folgende Quellen, den LOD, de lëtzebuergesche Wikipedia, Exercice.lu, rtl.lu, Stëmm.lu, Gouvernement.lu, 100,7.lu, Eldo.lu an cht.lu, dat ass d'Internetsäit vun der Chamber. Also ouni si géif dat do alles guer net funktionéieren. E risegrousse Merci och u si. Also wann der elo hei op Beispillssätz klickt, da kënnt der do e Wuert antippen, huele mer zum Beispill goen, an da kritt der aus deenen Datebanken, aus deenen Texter déi mer elo gesammelt hunn, kritt der do Beispillssätz. wou dat Verb goe virkënnt. Bon, hei sinn der elo ganz vill vum RTL-Site. A wann der do op Plus klickt, da kommen nach méi an nach méi, ech menge maximal 100 Sätz. Dir kënnt natierlech och elo astellen, nee, ech wëll goen just am LOD gesinn an da kritt der hei just déi Beispillssätz aus dem LOD ugewisen. Dir kënnt och soen, ma ech wëll nach en anert Wuert dobäi, zum Beispill muer, an dann hu mer, ech hu mech virgeschafft, da kann ech muer mat iech spadséiere goen. D'Reiefolg ass egal. Mer kënnen och erëm alles auswielen. Dann hutt der Beispiller ebe vun rtl, vum LOD. Der kënnt och hei uklicke mat Iwwersetzung an da kritt der just Sätz ugewisen, wou och eng Iwwersetzung dobäi ass. Zum Beispill hei bei goe muer war näischt, mee elo bei goen alleng an d'Pensioun goen an do hutt der dann, klickt der hei, dann hutt der prendre sa retraite. Voilà, also et sinn awer bis elo just d'Sätz vun Exercice.lu, souwäit ech weess, déi mat Iwwersetzung drastinn. Also dat sinn der elo net esou vill mat Iwwersetzung. Interessant ass natierlech och, datt Der mat Verbforme kënnt schaffen, zum Beispill du gees. An da kritt der eben haut mat 3 Wierder fënnt e schonn näischt méi an voilà, dann hu mer schonn méi eng präzis Recherche gemaach mat engem konjugéierte Verb an ebe mat an. Der kënnt natierlech och elo déi Quell gesinn, wann der do op rtl klickt, voilà, da kritt der dee ganzen Artikel gewisen aus dem RTL-Site. An dat funktionéiert och zum Beispill mat ass mat dem Site vun der Chamber. Esou, voilà. An d'Riedezäit ass nom Modell 2 festgeluecht. A wann ech da lo do op déi do Ikon klicken, da kréien ech d'Chamberblietchen ugewisen, aus deem dëse Saz staamt. Beispillssätz, dat nennt een och am Franséischen e Concordancier, am Däitsche mengen ech seet een dofir e Konkordanztool. An dat hëlleft eben engem ze kucken, a wat fir engem Kontext dat eent oder anert Wuert oder Wierder, gell, ugewannt ginn, virkommen. Maja. A vläicht och, der kënnt och eng ganz präzis Recherche maache mat de Gänseféissercher, hie geet an da kritt der just, maan ech mol alles auswielen, déi Sätz ugewise wou kloer déi Reiefolleg ass, hie geet. Also domadder kann ee sech scho beschäftegen. Alleng dat ass schonn e wahnsinnege Projet gewiescht. An dat war eng Iddi vum Här Prestifilippo, vum Emanuele, dee mer dat virgestallt huet. A mir hu mengen ech am, wéini hu mer ugefaangen, September, jo September, Oktober 2022 op de Walfer Bicherdeeg hate mer de Site och virgestallt. An mär ass natierlech och opgefall, dass vill Texter net an der offizieller Schreifweis sinn an da muss ech déi ëmmer all selwer noliesen a verbesseren. An ech hat him erzielt vum Projet Cortina, dat war deen éischte Spellchecker, Online-Spellchecker, dee vun 2000 bis 2002 ausgeschafft gouf, mam Här Musel a mam Yannick Durand a mam Johannes Kiel. Mee leider gouf dee Projet agestallt. An ech hunn him gewisen, wéi dee funktionéiert. An da huet hie gesot, Ah, ech probéiere mol, ob mer do eppes kënne maachen. An dat ass dann déi aner Rubrik, déi heescht dann Spellchecker. Ma mir hunn nach ëmmer kee richtegt lëtzebuergescht Wuert dofir. Orthochecker, Spellchecker, bon, maache mer mol Spellchecker. Voilà, dat gesäit dann esou aus. An do hutt Der dann e Spellchecker mat Feeleranalyse. D'Orthographiesiwwerpréiwung vu Sätz.lu verbessert d'Schreifweis vun Ärem lëtzebuergeschen Text a mécht och eng kleng Analys fir verschidde Feeler. Jo, dat ass elo nei, eng kleng Analys fir verschidde Feeler. Schreift oder kopéiert maximal 2500 Wierder aus Ärem Text an den Editeur a klickt op d'Ikon ABC an do, wann Der do klickt, da kritt Der nach méi Informatiounen. Maja, da maache mer elo mol d'Fënster méi grouss, da klicke mer hei. Sou. An da kucke mer eis dat mol un. Wann der elo schreift, meng Mamm a mäi Papp wunnen zu Lëtzebuerg an der Stad. Punkt. An da verbessere mer dat mol eng Kéier. Ee Momentchen. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Da klicken ech hei op ABC. Voilà, d'Iwwerpréiwung huet kee Feeler entdeckt. Ass dat net schéin? 't ass alles richteg. An dat war et och schon. Nee, leider si jo vill Leit, déi schreiwen Lëtzebuerg ëmmer nach mat ganz ville Feeler, well se et ni richteg geléiert hunn. An et muss een awer soen, datt opgrond vun deene verschiddene Spellcheckeren, déi et am Moment och gëtt dobaussen, datt dat awer schonn sech immens entwéckelt huet an datt ëmmer méi Leit och e Bewosstsinn fir eis Schreifweis entwéckelt hunn. Alors net nëmme wéinst dem Spellchecker, mee allgemeng, do ass awer schonn e groussen Ënnerscheed par rapport, loosse mer soen, zu de siwwenzeger, achtzeger Joren, kann ech mer, wann ech mech dorunner erënneren, dat war jo, do ass jo bal guer net geschriwwe ginn, ausser d'Auteuren. Mee elo mam Internet an alles gëtt immens vill geschriwwen. Op de Kommentarer vun deene verschiddenen Internetsäiten an de Foren an esou weider, do gesäit een zwar nach ëmmer ganz bosseg Schreifweisen, Maja, ok, loosse mer elo hei hannescht bei eist Beispill kommen, Meng Mamm a mäi Papp wunnen zu Lëtzebuerg an der Stad. Wann ech elo e Feeler maachen, zum Beispill ech maachen hei en N, Meng Mamm an mäi Papp wunnen zu Lëtzebuerg an der Stad, an d'Puristen, déi jäizen dann, Ah, dat do ass d'Eifeler Reegel, d'Reegel vum mobilen N, den N fält ewech virum M. Ma da kucke mer mol, ob Saz.lu dat och entdeckt. Ëpp, voilà, en huet e gesinn, ass rout ënnerstrach. An do kann een dann ignoréieren, alles ignoréieren, maache mer mol einfach a meng Mamm a mäi Papp. Ok, maache mer nach en anere Schreiffeeler, zum Beispill mat 3 M. Erkennt en och, an Dir gesitt, dat ass rout mat enger klenger Well. An dann proposéiert e verschidden Alternativen, an hei ass et meng Mamm a mäi Papp wunnen zu Lëtzebuerg an der Stad. Dat konnt och schonn de Projet Cortina. An ech hunn dem Emanuele dat och gesot a gewisen. An et war an enger éischter Phas emol drëms gaange fir dann de Cortina quasi erëm operstoen ze loossen, awer dann eben och weider auszebauen. Also dat war e Projet, deen hat ech 2002 nach agereecht, och mam Här Schanen. Dann hate mer 2005 hat ech meng Kandidatur domadder och bei der Uni agereecht, op der Uni, wéi seet een. Mä dat gouf alles refuséiert. Grammar Checker ass natierlech eng ganz komplex Saach an Saz.lu ass och elo kee komplette Grammar Checker, wierklech net. Dofir nenne mer et dann och einfach e Spellchecker mat enger Feeleranalyse. Maja, da maache mer elo mol eng. Wéi nennt een dat? Eng Anomalie, eng grammatesch Anomalie. Meng Mamm a meng Papp, voilà, wunnen zu Lëtzebuerg an der Stad. An da kucke mer eis dat mol un. Klicken ech hei op ABC. Batsch. Voilà. An do hutt Der elo dat Wuert meng orange ënnerstrach. Do ass och keng Well méi. A mat orange weise mer eeben, dass dat elo keen orthografesche Feeler ass, dat ass och kee Feeler wéinst dem N, dem mobilen N, mee dat ass en anere Feeler. Da kucke mer eis mol un, wat en eis do proposéiert. De Possessivartikel virum männlechen Numm am Singulier ass falsch, Verbesserungsvirschléi, mäi a mengem. Wat ass geschitt? De Programm huet also entdeckt, dass do Papp steet. Papp ass e männlechen Numm oder Substantiv a virdrun ass e Possessivartikel. A meng Papp, dat geet eben net. Meng Mamm, dat geet, well dat ass e weiblechen Numm, mee hei ass et e männlechen Numm an dofir schléit en da vir mäi Papp oder mengem Papp. Mengem Papp, mengem Papp, dat geet och, mee dat ass en Dativ. Dat heescht, well de Programm nach net ënnerscheede kann, ass et elo hei en Nominativ Akkusativ oder ass et en Dativ, schléit en déi zwee vir. Also gëtt dat dann, Meng Mamm a mäi Papp wunnen zu Lëtzebuerg an der Stad. Wéi gesot, et ass kee komplette Grammachecker, et ass nach esou vill ze maachen, mee et ass awer en éischte Schrëtt, souwäit ech weess, a Richtung vun engem Grammachecker, well elo, bon, Spellchecker, dat gëtt et awer elo scho bal 20 Joer. Gëtt awer esou lues Zäit, dass mer och e bësselche méi wäit ginn. Kann en nach aner Grammaires-Feeler verbesseren? Jo, haaptsächlech am Moment mam Groupe nominal, mam Nominalgrupp. Aner Gruppe komme vläit nach no, mee nach eng Kéier, mir schaffen do alleng un deem Projet an et ass, haaptsächlech dann den Emanuele, deen do alles muss ëmsetzen an dat ass wahnsinneg vill Aarbecht an ech maachen dann eben vill Tester. En anere Feeler wier zum Beispill eppes, wat ganz vill bei menge Schüler falsch gemaach gëtt, Ech gär iessen eng Glace. Erkennt en do e Feeler? Jo, e seet eben hei gär. D'Reiefolleg Pronom plus gär ass hei net méiglech. Mee e verbessert do awer näischt, e seet ebe just, dat do geet net. An da kënnt Der et selwer verbesseren, Ech iesse gär eng Glace. An ech mengen, e kann och de Pluriel maachen, Ech iesse gär zwee Glacen. Bon, do ass jo och e Feeler. Kucke mer, ob en deen entdeckt. Jo, well Glacen ass e weiblecht Wuert an do ass et natierlech dann ech iesse gär zwou. Zwee an zwéin kënnen net virun engem weiblechen Numm stoen. Verbesserungsvirschlag zwou. Voilà. Bon, ech mengen, elo si mer scho bei 16 Minutten. Also, ech komme mer selwer net zou, datt ech un esou engem Projet nach däerf matschaffen. Dat ass schonn aussergewéinlech. An, bon, méi dozou vläicht eng aner Kéier, mee virun allem nach eng Kéier en, wéi geet dat, maache ech dat hei aus? Jo, e ganz grousse Merci un den Emanuele Prestifilippo. Ouni seng Hëllef wier dat do guer net méiglech gewiescht. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.